Joplin Center Boeing Alpha Sierra X-Ray 787 is passing 700 feet, climbing 5,000 feet. Boeing Alpha Sierra X-Ray 787 Auckland. Center altimeter tree 0.00. Continue as planned. Landing gear.
when able. Landing gear. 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 Boeing 787 contact ground on 118.1. Landing gear. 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 Boeing 787, did you copy? Landing gear. Landing gear. Landing gear. Landing gear. 118.1 for Boeing 787. Landing gear. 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 Landing